vez que mi venganza tome forma, sabrás de qué estoy hecho y llorarás. Una vez que mi venganza tome forma, te lo juro que te arrepentirás. Desalmada tengo el alma por todo lo que la vida me quitó. Una bala dio en el blanco y las ganas de vivir me arrebató. Ya no te pertenezco y ese es tu castigo, no despertar ni una noche más conmigo. Lo hecho, hecho está, de nada me arrepiento. Jamás pensé gozar de tu persona el sufrimiento. Sufre como yo sufrí, sufre. Llora como yo lloré y llora, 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 llora. Oh, ma reine. Oh, Monsieur Calixto, on vous entend soupirer depuis dehors. Est-ce qu'elles vous plaisent? Oui, elles sont belles. On dit que les soupirs sont des bouffées d'air pour ceux qui sont partis. J'imagine que c'est la vérité. Pas un jour ne passe sans que Marie ferme ment. Je peux vous dire que je l'ai remarqué. Toutes ces années, des femmes se sont succédées pour tenter de conquérir votre cœur et aucune d'elles n'a eu l'occasion d'être à votre bras. Non, Shona. Je suis bien ainsi. J'ai eu la chance de me marier avec l'amour de ma vie. Et depuis qu'elle est morte, mon cœur ne peut plus aimer quelqu'un d'autre. Oui, Monsieur Calixto. Il est arrivé exactement la même chose à Fernanda et Santiago. Dieu a envoyé 2 anges pour qu'ils se rencontrent dans ce monde. Oui. Et Dieu merci, ils se sont rencontrés au bon moment. Santiago, tu m'as fait peur. Ouais, figure-toi que je voulais que tu vois qu'il ne faut pas être si confiante. Mais j'adore ça, j'adore être libre, me sentir ainsi et nager. Pourquoi tu m'as fait peur? D'accord, j'aime que tu veuilles être libre et tout, mais n'importe quel homme deviendrait fou en te voyant. Moi, par exemple, je t'ai aimé dès que je t'ai vu. Moi aussi, je t'ai aimé dès que je t'ai vu. Ah, c'est pour ça que j'ai eu autant de mal à t'avoir. Tu m'as traité comme si tu t'en fichais de moi et t'as bâti un mur pour que ce soit difficile de t'aimer. Santiago, c'est ça l'amour. L'amour, ça se gagne. Ouais, et j'ai vaincu ce mur. La force. Sans savoir que j'allais t'aimer autant. J'ai de la chance parce qu'à partir de demain, tu seras mon épouse. C'est vrai. Je suis tellement émue, tellement heureuse. Moi aussi. Et je sais que tu vas adorer Ishamal. Je vais adorer Ishamal. Parce que je t'aime.
Merci, Rigoberto. Donne un bon bain à Maharaja, d'accord? Bien sûr, patron. Oh. J'ai vu la voiture arriver depuis les champs. C'était comment en ville? Très bien, regarde. Monsieur Gabino m'a donné des graines de rose de Castille. Merci de le lui avoir demandé, mon amour. Je suis content que tu les aies eues. Oh, je suis contente que tu aies trouvé le temps de demander ce que je voulais, alors que tu es si occupée. Il n'y a rien sur cette terre que je ne sois pas prêt à faire pour toi, Laetitia. Tu le sais. Bon, je vais aller travailler un peu au bureau. D'accord, mais tu vas me dire quel est ce nouveau projet? Non, pas encore. Je dois obtenir une dernière chose avant de pouvoir le réaliser. Mais ce sera une grosse affaire. Elle va donner beaucoup de travail aux habitants d'Ishamal. Tu es si généreux. Tu n'arrêtes jamais d'aider ceux qui sont dans le besoin. Laetitia, je n'oublie pas que je n'avais rien quand on s'est mariés. Et tu avais tout. Oui, mais à force de travail et grâce à tes efforts, tu as multiplié tout ce que nous avions. C'est vrai, et j'en suis très fier. Il m'a fallu beaucoup de travail pour en arriver là. Je n'ai pas eu la chance d'être un riche héritier comme Germaine. Ah, mon amour, c'est vrai. Ah, au fait, n'oublie pas que Julia et lui viennent déjeuner demain pour dire au revoir à Isabella. Ah oui, je serais très content de voir nos amis. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Julia, demain on doit rentrer à temps pour aller chez les Toscano. Oui, je l'ai déjà dit à Isabella. Mais qu'est-ce qui t'inquiète, mon amour? On a confiance en eux et en plus, on est amis depuis des années. C'est juste de l'éducation. Vous êtes toujours en retard. Ce n'est pas un manque d'éducation. Les femmes mettent plus de temps parce qu'on doit plus se préparer. Toi, tu n'en as pas besoin. Tu es toujours si belle, mon amour. Et au fait, maintenant qu'on va à Mexico, on devrait y rester un peu. Et acheter un appartement, non? Julia, on y va pour installer notre fille, pas pour nous amuser. Allez, mon amour. Isabella ne va pas vivre en chambre étudiante et partager son espace avec n'importe qui. Si on a l'argent pour acheter un appartement, Ouais. où est le problème? Ta fille ne finit jamais ce qu'elle commence. Lundi, elle veut étudier les langues et elle abandonne. Mardi, être chef et elle abandonne. Et maintenant... Écoute, elle est à un âge où elle cherche sa voie. Si elle vit à Mexico, D'abord, vérifions qu'elle continue ses études. elle le fera, tu verras. Et puis que ferait Isabella ici, entre les vaches et l'herbe? Ishamal n'a rien de mal. Ses racines sont ici. C'est ici que ma famille s'est installée. Non, non, s'il te plaît, cette histoire me donne mal à la tête. C'est bon, tu vieillis, mais tu continues de la raconter. Chérie, vraiment. S'il te plaît, réfléchis pour l'appartement. Comme ça, toi et moi, on pourra aller s'y retrouver de temps en temps. Isabella le mérite. Tu es si belle. C'est pas une réponse. Mais tu es si belle. Mais réponds-moi, On verra. s'il te plaît. Arrête, tu triches. J'espère qu'on a tout pour la fête. S'il manque quelque chose, je m'en chargerai, ok? Toi, rentre chez toi, il est très tard. Et tu as 2 heures de route. Ah, j'ai fait tellement d'allers-retours que le trajet me paraît court. Mais demain, tu ne seras pas seul. Tu rentreras avec ma fille en tant qu'épouse. Enfin, on se marie demain. Vous vous rappelez quand vous pensiez que je n'étais pas sérieux et que je voulais juste profiter de Fernanda? Quand tu seras père, tu comprendras qu'on n'en fait jamais assez quand il s'agit de protéger sa fille. Mais tu as su gagner mon entière confiance, fiston. Je n'ai fait que me montrer tel que je suis. Vous savez que je n'ai ni possession ni argent, mais... Oui, mais tu as beaucoup de dignité et de l'honneur. Je l'ai su quand tu n'as pas hésité à me tendre la main, alors que tu ne me connaissais pas. Mais je l'aurais fait pour n'importe qui. Ça m'a gêné que l'autre tyran ait essayé de vous arnaquer sur vos récoltes. Tu as obtenu que quelqu'un d'autre me paie plus. Et tu m'as fait entrer dans ce programme pour agriculteurs. Génial, non? Vos terres vont produire plus. Et si vous êtes content, Fernanda sera aussi heureuse. Tu es un homme bien, Santiago. Que Dieu t'offre une longue vie pour que tu puisses prendre soin de ma fille. Est-ce que je peux lui dire au revoir? Il est déjà tard, non? Non, elle ne sortira plus. Et oui, il est très tard. Allez,
Je ne te chasse pas, mais il fait froid. Allez, allez. En plus, à partir de demain, tu la verras tous les jours. D'accord. J'y vais. Allez, et À sois demain. prudent. Merci, bonne nuit. Ouais. Fernanda m'a envoyé vérifier si Santiago était encore là. Il vient de partir. Tu peux venir, Fernanda? Comment tu me trouves? Tu es magnifique, ma chérie. Demain, tu seras la plus belle mariée du monde. Je suis heureuse. J'ai oublié de laisser les alliances. Santiago! Oh non! Je t'ai dit que ça portait malheur que le marié voie la robe avant le mariage. Oui. Ne me regarde pas, Santiago, va-t'en. Pardon, je savais pas que tu Allez, l'apporterais. donne-moi ça. Allez, va-t'en. Tu vas Oui, énerver la mariée. je m'en vais. Dépêche-toi. Chérie, t'en fais pas, ça risque rien. On se voit à l'église, allez. J'espère qu'il n'aura pas gâché le mariage. Oh là là! Arrêtez avec vos superstitions. Le pire, ce serait qu'il arrête de t'aimer, ma chérie. Oh, les hommes ne comprennent rien. Viens, on va enlever cette robe, viens. Il ne fallait pas. Il n'aurait vraiment pas dû me voir. Je te jure, je dois vraiment beaucoup t'aimer. Pour venir dans cette grange crasseuse. T'aurais préféré que je grimpe à la fenêtre de ta chambre ou quoi? Oh non, t'es fou, si ma mère nous voit, elle me tue. Au fait, Isa, je voulais te dire... Non, ne m'appelle pas Isa. Dis Isabella, ou sinon un jour tu feras cette erreur quand il faut pas. Mais qu'est-ce que ça peut faire? Je t'appelle Isa depuis qu'on est enfant. Mais les choses ont changé, et tu le sais, Beto. Je préfère que tu m'appelles Rigoberto. Et tant pis si c'est long. Ah, j'aime pas ton prénom. Bah, je m'appelle comme ça. Et pour moi, rien n'a changé. Et pour toi non plus. Sois pas bête. Oh non, tais-toi. On est toujours amoureux. D'ailleurs, tu te rappelles que... La première fois que j'ai su ce que c'était qu'être un homme et toi une femme, c'était ici même. Oui, bien sûr que je m'en souviens. La première fois, ouais, ça s'oublie pas. Et oui, tout a commencé ici. Et c'est ici que tout se termine. Quoi? Tu le sais déjà, je m'en vais étudier à Mexico. Pourquoi tu pars? Ni toi ni moi ne sommes bons dans les études. Toi, ce que t'aimes, c'est faire du shopping, des chaussures, les habits. Oui, c'est pour ça que je veux étudier la mode. Je veux avoir ma propre marque de vêtements. En plus d'être une blogueuse super connue et une influenceuse. Mais ça va te servir à quoi? Tu peux pas comprendre, toi, t'es toujours avec des animaux. Je vais y aller, il faut pas qu'ils voient que je suis pas dans ma chambre. Tu restes ici. Ah, tu me... T'es fou. Tu Qu'est-ce vas que tu rester fais? toute la nuit. Je ne peux pas me marier. Je dois trouver une autre robe. Santiago a jeté le mauvais œil sur celle-là. Et où est-ce que tu vas trouver une robe à cette heure-ci? Je ne me marie pas avec celle-là. Je préfère me marier en pyjama. Au moins Santiago ne m'a pas vu en porter. Oh non, ne dis pas ça. Tu vas porter une robe de mariée. Et c'est comme ça. Monsieur Calixto, on a un gros problème. Oh, quoi? Le mariage est annulé à cause d'un chat noir? On va voir si vous rirez encore quand je vous dirai que votre fille ne se mariera pas si vous ne lui trouvez pas une autre robe. Et vous savez que quand Fernanda dit non, c'est non. Impossible. On ne peut pas annuler le mariage, même si ma fille refuse. Ah, tiens donc, on dirait que c'est vous le marié. Et pourquoi est-ce que vous stressez? Parce que tout est prêt, n'est-ce pas? On ne peut pas annuler un mariage comme ça, encore moins pour une robe. Si vous ne m'aidez pas à trouver une robe de mariée à sa taille... Jamais c'est nécessaire, je la coudrai moi-même, ok? Mais Fernanda doit se marier.
Pourquoi t'as pas d'argent, idiot? Tu serais l'homme idéal. Tu vas partir sans dire au revoir? On s'est dit au revoir hier soir et je dois aller à la fête de Primor. Mon pantalon. Je t'emmène si tu veux, c'est dans ma zone. Mais bon, certains doivent aller travailler et n'ont pas le temps de bavarder. T'es fou. On peut pas être vus ensemble. En plus, je dois me doucher et je dois me changer. On va continuer à se voir. Alors, tu pars à Mexico, tu t'installes, et je viendrai vite te voir. À plus. Non, non, Beto, Beto. Encore vous? Bah, figurez-vous que mon patron m'a dit de revenir. Vous savez qui est mon patron, non? Je m'en fiche complètement. Comprenez-le, mes terres ne sont pas à vendre. Vraiment? Ne soyez pas stupide. Vous aussi, vous finirez par signer. Y a pas de raison. Et ne revenez pas sur mon ranch. Compris? C'est bon. Vous savez quoi? Vous le ferez de gré ou bien de force. Vous signerez. Ne me touchez pas! Vous êtes prévenus, hein? Si vous voulez continuer à vivre, vendez vos terres. On ne me menace pas. Dites à votre patron de venir pour qu'il comprenne une bonne fois pour toutes, hein? Ah. Ces terres ne vous appartiendront plus. On a réussi, Shona. On a réussi. Même si pour ajuster la robe de mariée de ta mère, nous n'avons pas fermé l'œil de toute la nuit. Merci pour ton soutien, ma fabuleuse Shona. Je n'y serais pas arrivée sans ton aide. Elle est magnifique. Et de toute façon, je n'aurais pas pu dormir en sachant que Santiago a vu ta robe. Ah, ça aurait porté malheur. Pourquoi n'y ai-je pas pensé avant? La robe de ma mère. Comme ça, je la sentirai proche de moi pendant le mariage. Elle est tellement belle. Mon cher Antonio, comment vas-tu? Écoute, il faut que je te parle du projet en personne. Oui, aujourd'hui, je dois conclure une petite affaire qui est en attente. Oui, allez, sois un bon maire. Réserve-moi une date. Oui, ça va te plaire, je sais ce que je dis. D'accord. Donc c'est bon, hein? Je te laisse, merci. Julia et Germaine sont là. Ah, d'accord. Il manque encore une personne, non? Isabella? Le contraire m'aurait étonné. C'est bon, Cette gamine mon amour, est toujours elle va en arriver. retard. Waouh, mon Dieu, quelle déesse! Arrête. On dirait que cette robe a été faite spécialement pour toi. Tu es belle. Merci. Bien sûr que j'ai dit à Isabella d'être à l'heure. Je te dis que notre fille n'a pas le sens des responsabilités. Tu l'as rendue pourri gâtée. Je regrette de plus en plus de la laisser partir seule à Mexico. Ah, mais tais-toi. N'exagère pas non plus. Et merci d'accepter qu'on reste un peu là-bas. Oh, comme c'est romantique. Oui, en fait, Germaine m'a invité à passer quelque temps à Mexico quand on emmènera Isabella. Elle m'a convaincu. Non. Mais pas pour longtemps. Je ne veux pas négliger ma propriété. Je ne doute pas une seconde qu'en cas d'urgence, Octavio pourra s'en occuper. Hein, mon amour? Oui, bien entendu. Comme les autres fois où tu es parti, je m'en occuperai avec plaisir, d'accord? Oui, Isabella. Quelqu'un a prononcé mon nom?
Vous pensiez que je serais en retard, non? Un petit peu, oui, ma puce. Ah, je ferais jamais quelque chose d'aussi grossier. Le déjeuner est servi, si vous voulez bien. Alors dépêchons-nous, je meurs de faim. Mes tripes me mangent de l'intérieur. Allons-y. En route. Tu étais en retard, chérie. Hé, mon ami. Comment ça va, Santiago? On ne dirait pas que tu vas te marier? Tu as changé d'avis? Non, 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 t'es fou. C'est juste qu'on est venu me menacer, un type qui veut m'éteindre. Comment va le marié? Je me sens nerveux. Il est tard. Ce n'est pas ma faute. Ton ami Louis s'est senti en veine ce matin et il est parti à la pêche du fameux poisson tonton. On dit que c'est un miracle quand il apparaît. Mais si mon fils ne l'avait pas ramené, il aurait carrément oublié le mariage. T'es un grand malade, hein? Il fallait vraiment que t'ailles pêcher le jour de mon mariage? J'ai eu un pressentiment. Je pensais le prendre dans mes filets. Mais non. Vous n'avez pas oublié mon cadeau pour Fernanda? Regarde-moi, t'es sérieux? Ne t'en fais pas, Juana et mon fils vont l'apporter. Il sera comment? Divin? Bah, il vaut mieux. Hier, Fernanda est devenue folle simplement parce que je l'ai vue en robe de mariée. Non, mais Ça ne se fait pas, Santiago. Ça porte malheur. C'est encore pire si elle porte des perles à son mariage. Ça signifie qu'il y aura des larmes. Et comment je peux y remédier? Mais ça t'inquiète vraiment? C'est peut-être bête, mais si c'est vrai, je veux que mon mariage soit parfait. Écoute, si tu utilises le cordon de mariage d'un couple heureux depuis 21 ans, tous les malheurs s'en iront. Les femmes sont épuisantes avec leurs croyances. Elles se marient à l'église, mais elles croient aux légendes païennes. Stop, tu es toujours incrédule, Luis Vasquez. Mais souviens-toi que quand on s'est rencontrés, tu ne croyais pas en l'amour. Pourtant, une semaine après, tu faisais ta demande. Parce que tu étais plus dur à attraper que tonton le poisson. J'aurais bien été bête de te laisser filer. On est mariés depuis 21 ans. J'espère que tu n'en as pas marre de moi, hein? La fleur d'oranger. Je savais que j'oubliais quelque chose. Non, ne t'en fais pas. J'ai le cordon juste là. Et j'ai aussi les pièces. Ah, super. Je te l'avais bien dit. Regarde, la fleur d'oranger que portait Louis à notre mariage. Waouh. Tu me sauves, Myriam. Plus je vous vois heureux tous les deux, et plus je veux me marier. Elle est vraiment belle.